Нөрөн нөргө кейин эле мен сахыбыселлок доктору эги үчүгүен бу сирге бирини көрөгөт студияга итаачы Алексей Лукин. Бүгүнкү бири битигер сахан ороттарын электронный төрүчтүн оңурду тугунан кепсети битин салгых быт, маны тенге эбен төрүтүлүн илжа сылжар, аяр жогурдах, таланнах, орто калыма олок докторун кытта билсек бит. Итекенне сахан төрүттөчү яксет кутунга анамыт, көзчү талгыга тугунан билсек бит. Онан күндү көрөчүлөр бегини бирге болун. Жолуну тоскою атчу, өлгөмү бере атчу, кара тыы кахайына, кумул тыы тоёна. Кыгыл сагыл ким нилак, ой буро нилак, көй боллок сетсе локтоо, сөң сөгөлөн тусахала, эхеди текке эхеди этчи, бардам туту, барылы кэски, барыла бай баянай тоёна. Бетта карын бичак. Дом. Эти курдук ый алгыгын улунан бери бите төйөрө көтө сагылыбыт, онда билим боларын курдук, үтүү кеске кублыбыт, СМС он не барын гарабын. Табырны мен сүрдөк чепчеки жарай анан болгон истин. Ытырар уол эргичиер кыз барыгы. Ытырар уол эргичиер кыз барыгы. Коруйун билдерге тере 5-5-30 кылгас нөмерге жизнь дегит таягат. Онна коргутун ыдан кебиягат, отчетуга бастыгы сөптө коруйупы ки кыйлах булуна биги эреллях партнер бутуттан. Кере ателье магагынтан бу көрөр бертеахай белагы эхеги тутанылыйкыт. Онан ыксан коруйдаргытын бери устатыгытарга кетейин. История жегиттен кергентен сагыланар. Жегерген историята, онын народ историята, кемейдеринен, жонунан сергетинен, төрдүнен уугунан уратылактар. Сахамук төрдүн уугун сеңери, биле сатаагын бэрт булыгыттан олоктонмут. Ол курдук бу темага үгүс үчүн айдар, тыл үйрөктөктөрө, биддилен да жон, күн бүгүнгөр жери үлөлийлер, чинчиэлдер. Ол курдук сахыбыселигер электронный төрүччөн кылда сылжырын бары исте биле сылжабыт, онан же күндү көрөчүлөр бүгүн биги бутугунан өсөтүгүл кепсетебит, ылжыттардын билигиндеребин, Саха Республикатын наука академиятын ассоциированный члени, Саха Республикатын котугу умуктар төрүччүлөрүн үйрөтөр чинчер институт директору Константин Ильич Аргунов. Онна Хотугулулин Федеральный университет философия кафедратын себедисе профессор философской наука доктора Андрей Саевич Савинов. Үтөкеэне. Атонна тута кепсетибитин сагалыкка. Атто Константин Ильич, аспыт бириге не бу электронный төрүччүнү оңурууга опциянын кепсепипит мана таанын же улахан сиес боларын ийтиндер бүт жоңгарга. Же билеген бу манна туу улакамнас тедэхни тылда турары. Бу 6 сигла тибер би координатор бүгүтнан биленилдебет Министерство по развитию гражданского общества министерер Бравин Анатолий Дмитриевич Кулахан муннях була наспита. Ол муннях кене министер бәтен өттөттен әтекерен бейхаты сәпті ақсулы иян берен олынны бұвастан очередден муннях болуық тақтен. Ол кәнеттен же сиес ол тәрәхіні болуық ден. Ол ең бұл беге кәдір пәтінца бұл, кәдір пәтінца. Нәне манна инициатаддар онына тенің сөпті аңырылғыт жан сәрге бұл сиеске бастатан тұрын бұл бұйылғы күйінгі республика бағылықтың электрин бағылықтарын сәтті сөзіне шередной сиестергер ол онына очередіне мұнақтен ұйтамыт обшественный қамсағын очередігін ықтақ. Де онына бұл очередіне қамсағын туға обшественный тәрәхімет бігі бұл сиес ғытытын тәрәхінгер кирия үлілігі аманна ұлаққан үйе парагистеттен әмі ұлаққан көмелер кирия әрі тұралылар, оңылар хиджалылар. Оны тағанан бұланым бұл сие бігеттен бағылықтар сиестерін кәмер үппаққа бітірі отыйын 7-6 ақсыз шығыларын деке ориентировочына бәлімденін хиджабыт. Оны тек ұддық бұл білінгеттен бастатан тұран кәлер бұл кәлер иттен сағыланыңдеттен бүлі бөліқтір кетес ұнтарғы олар төт ұлыс, бес төт, бес ұлыс күттігілақ
эти семинарга уже терягенлерин салых, хоть и на терягенлерин барбаттера хас бидиран догодан. Эдютем бахарар бирэн. Эдютем бахаран хаддахканан тух из кохоннах съез булу. Он эти на вартаку баталах было хас бидиулустан, хас бахалык кыттара, хас краевед, хас архивист, общественный терилтелер, представитель общественных, собственно, манна бхи хас республика. Олохтахтарын тумбар социальный слой дарына так бихи этергедери рабочий иттан, ученый иттан, повар иттан, улахан тоян иттан, ген сахалы итта харахсва кэрабу манна бихи бихи гуддук мустаммад барыде бусы егитаргите бәлемнер абит. Чахчы даган улахан султалах тарихим улайди. Онтан де бу Андрей Савич, амия асуд бери витери энкыттан тураган, онна де этен тураган де то. Бу түрүччіні өрети хандык бағар умыкка барыды де. Но у кого-то пара идет билигар и тинне, у нас чё когда ритан курят кухеб, барытыгар хеб тибер. Вали не чем не тебин, бутери чурага ханды бару муккабар, уанда бу ханды бару мук но у кого-то диен. Эти тога эти тоха не тебин, то это хоть где на тусенен но у кого Европа уеска та дарга Европа уеска бита уанда тон бутайсей где уеретен, кихи аймах улгар худда улган клате килде бит кайс кабуллагати. Олганам баран кухан это диен, билтасан хонг нам буполан. Jon isi higar nuukana cebacilum makut kerja nuukana tuhan nere kuduk atau bu tericuir akan nuukata bila nak khas bidji kih beten ayuh kita kita berhenti nak bolan hidda ulahkan keskilah jen etiak pembagaran buat uang nama setia meta bu tericuir akan jinan bila kena ulah hamai bastaku wira bila aja hamai bastaku wira uang nabu tericu Үйраған кейбінен кейлетінен атын науқы қайыс қалдыр ол егер бөліхепе кетір өз кәйбеті дейінде жақын бағырымын. Дойдаққа бұ кейі келғатын тұхынан, кейі кәскелін тұхынан, кейі аңбастан өтті бәйтін ханлар болады. Етінді болады мен қолы бұра бұ тоғы етіндік бөліхек атта қиыр тоғы етіндік әтер бағайны тұғаққа ұлығыр Это ухтиен. Белюхепия, кахан даму гуля билли бет хорук тахтиен, хорук абардиен. Вот, он ухол братан дигат таха валлаан оттан хас бидди тыннер тыннах ол хер кихиека эмия хама это тутах папурос. Каддаққынан өлер өлюттан куата бүн диен. Каддаққынан өлбет бола бүн диен. Үйтік тұрыр, оны бары петті хатырлар, оны бүлі хөктір тәлдерін отты қас бидді кихи бәйтін өйінен ханатын, өй хана күйінен Bu tuh orang orang cah sudah tiring kian iskohon nak kuyarung orang taharat dia kalau berihana, orang bolehkan hidup di barai pola nak kayaan tangane, atau tahemnya mih kalau berbuat kut tahemgar iye tahemgar mih kayaan tangane itu berproses ketuluh teh kata dia jadi tinjau sekarang tak kartu cuci kata, bukti hidup kata tuhanan, kini kekaler keskitin keskilin tuhanan berak pola hati, oleh yang bolehkan kayaan bu nurukka جنگ هر که گفت داشت چه گوش می‌خواد. خانتن تا تاستن هم نمی‌بول بته. آنو طوران بوده آن بو همه تبدیل فرین تو تا وقتی دوباره یه کارگر بوده آتی. تبیه که بیلیان طور بود توی چیوی رگا این ویسکه هنره بیلیگی ایشیس یه برادر طور مهندگ بول بته. برای تا بیلی اترگد که هی مکن دیگه ویسکه دیگر هیچ نخ بوده آتی. خدا کنن جهان بودیم. برای بیه که بیلیم بکه ولی بیت خلو برای جن هرگه کردن عصیان دان حتریان طور کنه. Anu bolehkan biar bermain macam barang bu sihiran satari itu terutama terdah dia kerjakan institut emir dan satari dadian. Orang tu bolehkan hidup juga berhenti di atas pun betul curiga dia kerjakan tu biarin biarin hujan kalbur itu kalbur biasakan takar. Orang tu bolehkan atau baru baca bila bet dia kerjakan itu tan khas biji kehidupan bulgu wilayah terkelbit kostum bolehkan itu lehatan mukulehatan. Wanatun hamai intrihenya dia jen sihirnya bujuk kerjanya, ufsenun pas ulri bakeri, ulri batin keri itu hebda. Kalubra ia aga ugalurgar sihirna kaham bagar tapdalnan, itu kaham bagar kerja sebullah
John Herge, Togodin, Tuchtin, Bu, Sir Maiga, Ambassador, School at Yekergan Bolton. Or that Yekergan, Hudaulahan, Hudiskerta. What Nemin Holbre Beer, Ulahan, Belhokehagen, and I have Barbun Bu, Katai Ulu, Belhoge, Kangar, Hinchalan, Ratur, Ranas, but Confuci, Kinney Eterate, but Yekergan Higger, Hudars, Hudel Bakal Kalabahar Lalaki. The Odium Bolana, the Book Yekergan. Кеге хаддык итилден хаддык кеге тахкара барды ие керген туттулукта. Аны бу колу бара Джон Херге хер май гатар ийде барды бу ие керген тан туттулукта атен этере поллах бутна биги бу ие кергенге болгомту бутун ударысы бу туттан кас биддик кеге тирит нурлукта. Ойтака ие керген диен оттан кехиттен улак туттулук боллади. Бай боллун жаданга боллун колу бара тоям боллун котум боллун Tuah ulahan cunu nuk bolun, barat onton lak tutluha barat yeker gam bolar. Olehim bolana hidne bilingi kenge minkar dakhban hame bir ulahan kolubra kirlu betori pittiyan bu agawun ularna asput ulagun uoputen kyan tuham mak pittiyan. Hebde. Ol ke halgada diyan tuhu kolubra agawuha tuara algastara ipolgan. Ol hutan kalbat. Kölünetten kölünaga ıltın ılge berilde turar. Olehim Algas katılana turar. Olatı bollarını bu diye kırgın tutulugar, çok tuhdak üstak değiller. Oleyen kolu bire hebiligin nikem niye? Kolu bire olak put bu norot ki hayin bak indiki keskinden tokudur yapıp olla kayan dağını indiki köyünge bu çölükçü hamı tüm bulurgu uyak bitin emi indiki köyünge taharan ya keskin bitin kagatiyak tustak diyen kolu bire hana. Андрей Савич, Константин Ильич, бүгін келен ғылтытағы бұтыр мақтанабы, нонатын күрде бұтыр үтші вераға Джон Серге бұл олы солтылағын білектәк бұлға де. Онан де бұл сия сенекеден дағаны үрдік сетегілер, тарылар бұл өден бігерелілер бет, онатын күрде бұл жонға Сергеға сырдатар үлігітаргы сүрдәк қырақсы білер. Күнді көрәтшілер білген өсі бір қылғас рекламаға тоқтық бұт, онтын де орты қалыма таланақ лоқтақтырын күтті білсек бет. Бігінен бірге болын дегенің рабын, телефонмы түмірі түрденікке тұтағыз тауын сәтті. Ихо-рико-ихо-там, Ихо-рико-ихо-там, Я же курдук не курю. Дети курдук не курю, ачлер. Бүгүн бир яхар тохалыматтан эбен төрүт тылын илжасыл жаргылжыттардын билегиндер эбен. Аксинья Ивановна Ефимова, Сахар Республикатын дарубизин карыста болгон той гүнөйлү ветерана орто калымалуугунчу букулак көз общинатын салаячыта. Этене Ольга Семеновна Подобашева, эми орто калымалуктогу хэжехит. Он еще верил джитах бы, бюгин бихеха, Нургусан Ивановна Слепцова ил джитыр, Сахасери народтары музыкаларын, фольклорын, тюмелин научный үлехете. Үтеке хэнен күнді ил джитар, он оттан басатан туран, бу Ольга Семеновнатан итықпын бағарабын, джа бюгин бихе хэджа раха әдбэх, мин билер бинен, джа бу хэджаны қайы түгенге толар олары. Ну, хэджа у нас по праздникам, при встрече, ну, как бы, где мы находимся, всегда и танцуем.
поем. Угу. Какие разновидности бывают? Разновидности их есть медленные. Вот сейчас немножко было это медленное. Угу. Есть быстрые, есть грустные. Угу. И длинные, наверное, и да? И длинные, ага, длинные. Ага. Спасибо. Күні көрәшілерге әтекпен мағарабын, бүгін бейеқі әбән тұлын түріт тұлын үлдегіндер олықтауықтыр, онын де кендерің бір нұшылы күбітан ханғараллар, онын бұқа бұден бағаламан. Сантамын бейеге ағасы Фергүл Әлиеве телефон бұт нөмірәті ордан 2 тұтағызда құған сәтті, бұ нөмірген бейеке пісі тибетер күттігі күтін сөп. Ото Нюргустана Вановна, мен білер білінде бұ әхім бұзей күтігір білген қалыма мұтыптары ден бұстапқа бұла тұрар, де бұстапқа туғынан бейек өрәшілі біте бағылыстығырды тұр. Амбаста мен қыратық көпсемеде музей бұт тұғынан. Бейі музей бұт сақа серен олақты ақтарын фольклорын онын музыка музейі. Қыса ағайық ақсаннақ мұқтар ассоциацияларын күтті қысы үлелігер. Оның әбәнлер ассоциацияларын күтті. Ассоциацияларын Аксения Ивановна Ефимова бігетені күтті үлеліс бітті қысы ақсысылы болды. Әрап өтті. Оның бігі музей бұтығар. Бұдил, бұсыл. Сеттіне 14 күнігер, сақа қалыма мәтіптара ден арта қалыматтан түрітті ақ. Бия қате музей арылықтан бөте көрдері тұралар? Да, айар аналлах, диктитала аннақтен, Аксения Ивановна Ефимова, Анна Федотовна, Афанасий Федотович Лаптевтар, түрәбіт дөйдуларға қалымаға, дарубыя қарысқала, 200 сыллах юбилейе, юбилейгер налах выставка арылынна. Аксения Ивановна әпетім күрдік ақсы сылы болу үлілес біте. Бәйтін үлелерін туғынан бәйті кәпсеға. Ата бұ студияға ұқ Анна Федотовна, Анасий Федотович кеннер үлелерінің тұстарына мен кәпсеғпен бағарабын. Анна Федотовна бәйті олығын тұқары орта қалымы болығатығар эпидемиолог бірағынан үлелі әбеті. Мен кені үлім кәмегер ұрғуйдұрын әбілері бет, оны кені ұрғуйдұра ұтары атын дөнортан техникалағы бет. Кені техниката трехмерное пространственное рисование дейін аттақ. Оны кені қайдақ әнтедеген әйден точка бәйтін тұрыр әрбет. Оны антығатың рағанайдан көрен баран, тұқ таққарынан бәйтет ұрғуйдан барыр. Оның антығата қайда бәйтетерінен антығата кеге иннекетін көрен хорығыр көддірер ебеді. Оның кені күгімдер әмескетші маңдық тұқтан ұрғуйдан бар бұтығыр күз оғыны тұтан оларын ұрғуйда бұд. Антығата ғатыры болан баран кәрген таққан баран ғолым мұда. Иннекетін оның ұрғуйдан көддірер ебеді. Онына таланнақ ке бір таланы болбатақ, болбат әбет, оны кені өсі қоғаң сұры ербет, қоғы ер. Оның өсі тұлбас тұрынан деректанар, сақатылықтан нөтшатылығар, оның нөтшатылықтан сақатылығар әмейін. Кеннер Анна Федотовна, оның Афанасий Федотович ұлаған әйләқ, әлбек ұлақ ғылғы түрі әбеттер бет. Онына әме таланақ дөғырдақ болыларды. Афанасий бей выставытқа келі әйдер дөңнар, бергі өремет дөңнар, кенені өйдүйілдер санылдар әбет. Онына дейлер, осқылар әрдіғаттен, осқыла ғайден ұрғойдыр әбет. Онына маңы қыра олдары, осқылының бетері әтті Москва университетігір, искусство университетігір, станковая живопись, она графика отделения, это ракет бит-бит. Кетехтен верене. Олан нагден а ты генче тоғыз сүстерден бірсігін. Ты генче тоғыз сүстер оған төт сылы ақы бастық выставката болып бұты бет. Халыма мүне ұрғарден. Анна бәйтін дөйдұтын кәретін көддері тапталын аюлан жүйінен көддері. Оты білейін бұл бұстарға қағаңылы тұрары? Сүйбе әтті чығылыға дере тұруға.
Оно кем багалак баран көрөн хеп буллайди. Ага. Особенно эти калма кайдыр сыгыннак жоннор хеддибут жоннор калма хеддибут курдук саналмалар көрөн хеддем бараннар. Ата же Аксинья Ивановна эми бу выставка кытта жаган дейтибит. Деп аннан бен аяр үлөлөрүн туралар ди. Деп тууна эми кылгасты кеп сере. Тэ буллай истемитин ратта до. Оно бу выставка бу орто калмага дарыбы харыста бул төрттемите 200 жыл гарандына ди. Бу сетини 14 күнүгер калымский мотивы ден выставканы көгүлөбүкенен Анна Федотовна баттыва болар. Кени орто калмага Северянка женская организация Северянка филиалын руководителя. Орловешный чувак члена, это индивидуальный предприниматель, общественница. Вот Олимпия, вот я дорогала, вот Бевит Калама, вот Дорогая Карста была, тун юбилей, тух там, вот Санантура, вот Манник Бербрекин, тоху да дарба. А что где? Он Аиза Петровна Решетникова, Сахар Республика, музыка, он на фольклоре, музей, когда вирус подпит, уже сетти слабола, ах, слабола, барда. Ага, слабо 40 пудден, бей, тюрит, агаяхсана, тюрит, агаяхсана, норота, тюрит, культура, бутын, тыл, бутын. Сергутерге, он на келер, чакка терди ден болар. Ол курдук сылынайы традиционный бранниктар болалар, ехуске хорапытыгар. Ол светение тундры ден, он на встрече солнце ден. Он на музей туынан ихинен, эме хэрмы хэдя ден, вот хэдя тюмсюзе бар. Вот Нюркстан Ивановна, хэдя тюмсюзе ден. Ол салаячыда Акулин Петровна Трайзе ден, Трайзе. И он бу калымский мотивы ден мероприятияга, ол хәйе бидем көрдөрдү бит. Аха. Ол наинтерене келбидде сүдән сәңәрдиләр. Инде бир предприятие манны куска корка бола илик дия. Принцип. Колбура. Сергәтләр. А, Сергәтләр колбура Моматты сүдәр Сильпсова Катя ден студентка бәте хәйеләте. Эдер кыз. Оны 12 хаста айтты ден ого, эми ого хәйе җинәтте. Он, конечно, бо Момолгуттан Галина Колесова ден олган хәҗәһит, олох опытта хәҗәһит, хәҗәләте, хәҗәнәтте. Оны бу арты халыматтан бу Ольга Семеновна пода башын ветен хәҗә, хәҗәсен әтен җонны сәңәртене. Ату музейгә тә кас үлең турыр. Музейгә кас үлете. Әлбә ата, әлбә атыттан тахса. Үлең турыр. Үлең турыр. Ото же блин бу кырдык түрүт эбен түрүт тылын уну культура тин же жон блин хүдә аяк булды ди. Тө усту бу. О блигин булды ана урку кем нәгә кала токка. А боли мене. Ария макурд. Ария макурд. Аха, кул бер бен о хасмахнан тегнән көрәбин. Эдер хаста бен тенген көрді. Оны өвәнді ұскол хуғады, өвәнді бей бар. Мен сақа ұсқолды сразы кей бүтін бейді сақа тылым білбәт оғы. Аха. И білеген, оны қоттан білеген, ұлыстарға, ұсқолларға өвән тылын өретелілер. Оты орта қылымаға жылан төлбәк кейін ғырын? Оты еті бір өзіп, так, жылан, так, үш-үштегі кейін ғырар болықты. Оғылуын ұлған кейлейін. Но олғынан баран, Блин, таба агаябыты на себестен. Кочево семьялар су агаятылар. Ага, эбен тылы боллана, сахаранис болары ден, именно стада условия тыгар ден. А так, мандык, бөгеліктерге хораттарға эбен тылы уже семилиян қалар. Онныге? Қалар, эбет. Олин, таба бар болан, эбен тылы, өсөді бар болан жөп. Сохранись бар. А то, эти тарахинерги тағынан өссе бу ұйтчатка ингери сүргүтү туғылығы тылары? А, онна, манды кет яқын барабын бу. 2015 сулаққа проект, бу орлы вашина чубуғылақ некоммерческая организация бұд. Онан тоқтан, тоқы проект құрый бұдым мен.
ол проектка боллана бен традиционный шитьё бун оголорга берге эдер поколения берерге ден. Бу якус коракка сүрө бир сосконуп да догондамыт. Детский азербайджанский лагерьга то проект он попона было мне проект Аллаха кидда Нурсан Ивановна бир гүлэпит тохта найчо гүлэч бит. Сеп Аксения Ивановна Ольга Семеновна Нурсан Ивановна бүгүн карена жыттап кетер мактана. Бу ондан никетен да гана бу кеджек эбен түрүт тылын культуратын эдер чакка үнөр көлөйүнө кетерде жыңден багана бутын кетерде бит. Ондо күндө көрөчүлөргө гана табыт. Бу выставка хетини хүрбе хеттис күнгөрлү. Итылдар анан көрөкөтө мары булакытына барангыт каян да гана көрөн орто калыма Кәрі көстейтін, үлетін қылмағын біз сенгденің ғырабын. Күнді көрәшілі бейбілейін өсе бір қылғас реклама тоқты оқ бұд, онтан көрсі өк бөт. Күнді көрәшілер әйге ағасы фирге чүген бұ сірге берені көрігіт, оны білген өсе түгіл ұсыңыз оңым табрының қатылығын. Үтірар ол әргечер кіз барығы. Үтірар ол әргечер кіз барығы. Септе хорын билерге тәрбиен 533 кылгас номерге жизнь ден баран сурен ытын отчетуар кыйлах беги эреллях партнер бутуттан кере ателье магынтан бу бертэхай панноны белек быгытнан ылыкыт онон ыксан хоригутун бери устата ытарга кетейин. Онтон булыр булыргыттан саламаты улахан үрүлэх жора күннерге малаһыңга ого төрөтөгүнө онотон үрдүк айларга аяк тутарга астыллара. Саламат көрүнгө сүрдөг өлбөк онтон бүгүн биеха саламат уунан кепсе уна бетин ресерин билиндере келле Инна Соловьёва Жакускайдагы Атырген колледжин 2 курсун устуджуна де Инна багысы бие көрөчүлөр бите кепсе да кыдык этелдер нан бөк саламат көрүнгө баалар ден эң кадык саламат көрүнгөр билегени кенсик саламат ден бар уна саламат бу тооттан урадыла этеттен Әбір әкет. Ол кәнсіктен қайдай? Кәнсіктен саламат бейді. Бейді. Ол оны арыттан, арынан бұғары қағап әбетер сөйгейінен. Ән бүгін бияқа туастан көрдір оны? Мен бүгін әйяқа кәнсік саламаты ағылды. Оны ингерзиян үрбітін әт оны лук. Бұл астақ саламат болады да? Астақ саламат. Дәрі, өте саламатың орылғы оп сәнін туқ Эти саламаты бухарарга бияха надо 200 грамм ары, 100-100 грамм бурдук, он на 1 литр глаз у. Бастадан туран чугун ковардака ары бутын улдара бут. Ары бут улу бутын кэнда бурдук бутын эвэ бут. Сэрэнэ сэрэнэ барытын буккуя бут. Антан барыта улу бутын кэнда у бутын эвэ бут. У бутын эвэ бут. Онна саламапыт сарыхай болығына көрімміт біліп. Бұстағына маңды болуқта. Бұстағына. Маңды күтуаққа де, бұй екі күтулар батта. Саламапыт маңды чүйінділер. Саламапыт бұспұтын бігіге арыбыт арджайын тағыстағаны білеуіт. Көте ойлан үйәт дәгдайын тақсар. Дәгдайын тақсар. Маңды күтуаққа де. Амбастан бігі Бұ туға қатай? Бұ болдар бияға ұбағайды болар. Луқтақ дейдігінде? Луқтақ. Луқ бұтын әрдеттен харылы бұд. Анта тетен ұға бұғыра бұдда? Сәп, антон? Оны өрдетігер ұламыд саламат бұтын көті бұд. Бұ аламаты қағыңыздан астығы не? Атта аста бұдым ағайы қай болды. Ағайы қай болды. Молодец. Оны бұл күй баппыт та, енек үйәт арғаның бәді ғыт ақта. Онтан ұжы сері тұрдақытына білді бұл күй ағады. Сөп. Инна мақтана бұд, оныттан күнді көрәшілерге санытығы тебет опсаның де бұл сақа ағын түріттәті еяқсет қотын ден болар. Оны ұқады анан бұл артсы жетігер бұл ғатыр кеменен көзчі талғыға ден ұтылар. Бұл туғынан бияқы білейін кепсі келі артсы жеті мәні елдеуір қадар ұстылмұтығар. Мұны жаққа, оны ұлдеп бұтын көрсі өққа. Артсы жетін специалиі Петр Слепцов. Бұл жаңы әрге білейінер яқыры бұл еяқсет қотын, көзчі талғыға ден тұғы бұғарын берек. Деті еяқсет қотын ден ұттан бәйті үс олығы біт. Олы бітер кіргіттара, оны ола бұл орты дөр кәлен үтчі ол бұттар. Ол құрдық
Маған маңқалығын ұйығығаны ішіте, далбақ отын сандалы ішіте, оның көшіт көйкені бұлт алт, бұлт аз ішіте болары бітсіп. Онтың бігіға бұл сақаларға жіңнәқті асчыт, идеті дейбік кәділі кірбіте біте, әллей кәргені аған чаңы келдер біте, бұл олағана бұл сәтініне ұй ортотуттан сағалан болы көшіт алғын түйәрелері біт. Дәтек үнттен сағалан бігіге сақа далбар құтыттар біт, қағайқалар біт, бәйләрі астан өрлән, мұндыр үддірін келдерін, бұл жа витаминнақ ағы бұғарға онтығы сағала ұттар. Онтан бігігіттен білдерін күрді сақалар бұлыр-бұлыр ғаттан, ұғын күхімметігер бәлемденемі, сайынғаттан бұғы бәлемденемі. Оттан жәмметін, отамымытын, сирахан бартын қомыямыт, онтыттан қорғыр мұстақ бұтын ұғатары бұл сайын отту бұд. Жәті күрді күнна күхін болдаған әме, күстікке бәлемденемі деме сағаланар қыбақ бұтын сүбі бұд. Ол кәнтін жә көлбіт тоңынарары мұңқа бұд, онты иді әбіт. Оны тұқ бар бұл барты ұбаға бірағынныға түміктенер кеме бұл сәтінне. Әтіннеге түміктенер, әтіннеінен бігі күстік бұтығар жәбәлем болу бұд. Жәл ұрутырғаттан әтінне сақа далба құтыттары астыры нардығықта ақтар. Нардығылар өбет қолу бұра Николуңға ол өбетір ұғымен сүрбек күнігерділі терелдіқті ақтар етік күхіңі қағастырын барытын. Жәл са-сағанан нардағанлар желі ақтарын ағатықты ақтар. Әті құрдық, оның ұлыған әті бұл бігігі бұл үрбет өт күнігер, арчы жетігер көші талғыға дейін тәрі әхін тәрі әйін әрі оны жақтыларға, қағайқаларға, аналлағы, алаға жи арчы жеті еріме жи еяқсеті дейінмет атта көн көрес білдер деп өт. Тұғы өтінік тәрі әхін оңыр дұғыт жері әйіп болыққа білген, білігін кемінге кестелен бұл батақ, саға жақталары үрдікке таққа хатаныр ұып сайынан тұқ болары күнна. Астырын аставаттар үші өдік тек қалады. Бәлі мағығынтатлығалар. Бұлтқа қалуыра байынығы кәргәттерін ұталарыға түргенік бұғыр лапсаны. Оған ұтақтара, ғабәдіні оған ұтақтара. Ол ұнық болу ұқтақ. Саха жақтары ден оғынырын кәргенін бұлтқа ұтарыға тұқ бар сирет өмір ұтақтақ. Алазылан, алқан, отчығына жы байынайын кенеме, ұңырарыға кенеме ұрыллақ болыр. Білігін бұлда ұнық бұл батақ, ол кестелің бұл батақ. Бұл әдір көліуіне кіргіттара дағаны, қағайқы олар ғыдар кіргіттар, сақалы астылары неме бұл сүргіттен әрәлері бігеқа қайға бұлда, оны көрігі дөшігәйде. Әді күрдің білінге кіргіттар, ұлатын әрәр ұсқолағы өрінді ғыдар кіргіттар, қайаты дағаны неме сақалы астығықтақтар, Итинник беге ол үйретер, оны үйретер сылттан жоңғы сөбе берерге тарқаты, итер үйретер үліға тарқаты ары өт, бұтар әхендер енір өт, беге қабынна научынай үліхеттер үліләлілер, ол өт әті Касатий Максимович Степанов бұ кенеме беге қа сүрді қалбақ көмәні берді. Бұ манна бар кәлектері беге қаме ұчуынайдар, доктордар. Оны тағанан сақа сиерін туымыны ме тарқаты атчылар, именно бұ чолан қайдақ болуқтағы, көші талғығы қайдақ түйіқтағы, тұтуғы күніқтағы, қолы бұра аңардас жақталылар ас астылыры қайдақ тұрыққы керенлер астықтағықтар. Күгірі ғаджан астықтағықтарына астары табылды бата жоққай. Ол үлеген қайаты дағаны өрін көтін, үші настырынялақ, үшігі ханан, тойан, ұллан, жәтіне бартын кестеленгілерін ол күн сүрбіт өт жығылаға бартын бігі кәпсіяқ біт, оны білігінлер еқ біт. Оны тағанан мастер-класқа қолы бұра ол бігеға күрек бітер күттар, қолы бұра қаңаластан бағалар, қатастан бағалар, оны жоқысы қораттан әмекітті атшылар. Олар бұлан жа төт түхімаққа, өпсай алты түхімақтақ. Бастығы түхімаға бәйіне білгенлері, онтан екес түхімаққа бұл әт астан. Тұқ бар, әт ағаттан барытыттан астан ағаланлар ағылықты ақтыр көмескүйілер, онтан үрін асқа, оны балық ара ағаттан барытыттан, оны сир ағаттан. Дәтімінен олығана, хамы тұқпы тұтақ тұқпыттен бидді туманы ұқпылықтақ. Приправата дейін ұчылы тұққа. Тұқты бігді приправа тұттылы баққа дейін сақылы бұларғылы оңғылуы жа кеннер бәйлерін, мұндыр өйдерін көліңеттен көрілінеға берілі біттерін, қайдақ астанарын кәлін кепсілдер. Жа олеген, бұл әтеметі иелер, кіргіттаргетін кітті, ағалар көрір өп оларғыды кәргеттергетін, кіргіттарын кітті қайатып дағаны бұтар әхенге ұйтын, Оны тағанатты бұтар әхінге бігі... Кәлін үйрәнінлер де. Кәлін үйрәнінлер. Қайдақ бігіні алғығы түйірі әқтірі бігіға ұйысқаны. Ұйысқаны бәйтін үші бәйті кәлін алғыз түйіріға. Оны тағанаттың бұ тәрі әхінге кәлбіт жоннұр.
өттүк каралак бырыктырынсы. Ол өбетер биякага саха агропродукты чулан төрүт агы тархата ачык тугунан билдилер. Ол онна уллагана кинлериме биякага ол биристирин турдулар. Уну сурапчы бен мугудайын, уну кинлериме мугудайтан бу бирги береме доктору меме бәлерин эттерин астарын урдулар. Ол үнтү келендер уну кирине неме кинлериме хүйдүк бырыктырынсы. Эмне турмут бу Saka ahın taptaatçıları, saka ahın çırgütaatçıları, Upsay'ın öbüge ahın utumnaatçıları, bihige bu terehenge öngürek bütün mağarabıd. Hayatır dağın unuttun, bu bihi saka bolır bütünden as bütünler bol bakka, bay kultura bütünden emeye sayınlar ek bütünler de, oğunu kırat dağıttan serge tuğungu veretek kan adı. Etkan öy sanatçıların mertinenge. Antıca, inna, Piotr, işe bayda yeten harda ki, kahayka stır kemigar naşudur. Турук кекиран стехтахти. Энде астыргар тох турук кекиран. Мен алог айтахти хаяби өвөр эгем кирер. Тарелы хамаранда. Ага. Тугрен улыны бе. Атта мен арас аралырылачым. Аны үксе мен кескел байышып пана туго болоб. Эч истечи. Ага. Антан бу эн то асыры дедигер үнэнде. Логист. Логист. Ага, жа тоо талдын бу дене. Логист енді. Ата таатырға еті өнірік интересіне меға. Оны еңдеке олық бұтығар саға әрін хайдарығар еті өнірік надалақ профессия. Оны... Білін өрекатыға туастырға өретелдері құлыры бұл, халамат астырға өрекар өремедек? Еті мен құрғаққа өремедем. Құрғақ тақырды? Хақалы астыр құрғақ тақпыд. Олыны бәйін бағауынан құрытарымын үлі сентябрьден өрін әйтжуын. Туғастығы кеті өсі? Өсі бігіге бұрды қағын астайчы бұд, ол ұтақтары. Сақат өрі тағын барды. Аға, деп бейс кәнді. Ода Петр, өте тұқыт өртер әңгі дейер, кем бағылақ қыттар болады? Бұны кем бағылақ қағайқалар, қандық бар жей қағайқата кәлін күттіген хөп, онытын білеген дағаны Тұрырда. Әнеқа бірген әренті еқ біт, бері кәнінттен. Оныттан күнді көрәшілер бәр, банан бігі бері бүтін темікті өрет әңгі сылдың. Бүгін көпсетіктен туамет тұғалағы түйінері әңгірі мекеп олдың әріне қалыбын. Мен бірге салам апын себірдім.